Ha me ne ganan ket, me. Ne ouzon ket kanañ. Hein? Nann, pas e galleg, en brezhoneg e vo kontet, ya. Me zo vont da gontañ deoc'h un istor a zo bet skrivet gant Yeun ar Gow. Yeun ar Gow oa ar skrivagner deus Gouezeg, deus Pleiben, oa bet ganet ba Pleiben, hag eñ oa noter ba Gouezeg. Hag eo emañ vont da gontañ deoc'h un istor a zo c'hoarvezet ba Santos, ur barrez vihan, menezioù du. Ha me zo deus Santos. Hag me zo ul lec'h bihan hag a zo anvet ar Merdi, hag e-kichen ar Merdi zo ur chapel, ur chapel Intron Varia ar Roc'h. Hag e traoñ ar c'horr-mañ zo ur vell gant ul lenn. Hag sañset zo kuzhet 'ba al lenn-mañ un tenzor. Met gant piv eo bet kuzhet den ebet ne oar ken. Ankouaet eo bet gant an dud. Hag an istor-mañ a c'hoarvez e fin an eil kantved diwezhañ, triwec'hvet kantved m'ho peus c'hoant. Hag bep bloaz e veze ret d'an dud, d'ar peizanted, da baeañ ar gouel Sant-Mikel. Hag e Kervern, a zo ur barrez vihan just e-kichen ar Roc'h, e oa ur paotr, Job e anv, o chom. Hag bep bloaz en devez poan mil mizer da baeañ ar gouel Sant-Mikel. Ar gaouech diwezhañ e oa bet lâret dezhañ, met ma n'out ket gouest da baeañ da lod, e ranki gwerzhañ da zaou ejen. Hag an daou ejen-mañ, se oa al loened nemetken a oa dezhañ evit labourat an douar, ma ho peus c'hoant. Ha ma vije bet kemeret e loened digantañ, e vije bet echu gantañ ivez. Hag eñ a oa trikamarded, a oa nec'het-bras. Hag soñj en doa neuze e Intron Varia ar Roc'h da roll ganti sikour da gaout an tenzor zo kuzhet e foñs al lenn. Rak gant an arc'hant-mañ e vije gouest da baeañ neuze ar gouel Sant-Mikel. Hag eñ o vont neuze betek ar chapel, o vont dirak an aoter war e benn daoulin hag en em lakaat da bediñ an Intron Varia. Hag o roll ganti nerzh a-walc'h evit mont da gaout an tenzor. An tenzor-mañ a zo ivez diwallet gant ur silienn vras hag a zo ken tev hag ur morzhed. Ha kraoñ tout, drouk, hag pep den hag en doa bet c'hoant da vont da gemer an tenzor-mañ a oa bet mouget ganti. Hag eo neuze o pediñ hag ur marc'had en doa graet gant an Intron Varia. Rak ma vefe gouest da gemer an tenzor e vefe roet an hanter deus an tenzor d'an Intron Varia evit ar chapel. Ha neuze eo o sterniañ an daou ejen ouzh ar c'harrigell hag o tiskenn betek al lenn. Ur wech erruet e-kichen al lenn e tiwiskas e zilhad ha splujañ a reas e-barzh an dour. Met eñ a oa ur paotr fin ha kemeret en doa neuze ur penn-bazh gantañ. Rak diouzhtu pa klevas trouz an dour e tihunas ar silienn hag tagañ a reas ar paotr Job. Met eñ a distagas ur penn-bazh war penn ar silienn hag ar silienn voe badaouet. Met badaouet war an taol peogwir e oa deuet un nerzh spontus gant Job, a-drugarez d'an Intron Varia ar Roc'h. Hag eñ a oa trankil evit klask e pelec'h oa an tenzor hag eñ a santas dindan e dreid neuze un tamm koad. Hag o splujañ 'barzh an dour e kavas neuze ur roufl hag Sachañ a reas war ar rouf, met ar rouf a oa lijer, ken lijer hag ur bluenn. Met klevout a reas neuze ar pezhioù aour a oa e-barzh ar rouf. Neuze, deuet oa an taol gantañ, deuet oa brav gantañ. Hag neuze o vont war vord al lenn, ken aes ha tra, tout a oa lijer, eñ oa kontant ha lakaat a reas ar rouf, ar roufad pezhioù aour 'ba e garrigell, ha eñ o vont d'ar gêr, ken kontant ha tra. Met o vont war an hent, dont a reas soñjoù du dezhañ, peogwir e lâr me ganin-me eo bet al labour, ha pas gant Intron Varia ar Roc'h. Ganin-me eo bet graet, ha perak ez afen-me da reiñ an hanter deus an arc'hant-mañ a zo bet gounezet ganin? Ha diouzhtu pa soñjas en se, e strakas ar c'hurun taol Arno bras, bras-spontus, hag ar garrigell o oar e chiboud an tenzor ar rouf o vont, o vont hag o tont war bedeg al lenn hag. Neuze ar tenzor vo kollet gantañ. Dont a reas en-dro e-barzh an dour. Ha kentañ an istor-mañ, arabat eo ran da gaout re, rak da c'houde ne chom mann ebet ken. Setu.